Saludos a todas las personas que estén siempre muy bien. Hoy vamos a saludar a Miguel Suárez, de Seguidores de la Grasa, del amigo del Gordo Friki. Que estén muy bien en Seguidores de la Grasa, del amigo Friki. Vamos a saludar también a Alex Rayón. Él desea que al maestro de la flauta, Jurek Vivero, de Toluca, México, que mejore pronto. Así es, que el maestro de la flauta, Jurek Vivero, de Toluca, México, que mejore muy pronto. Así es, le deseamos que mejore muy pronto. Vamos hoy a presentar el sonido del gorila, ¿verdad? El sonido del gran gorila lo vamos a presentar aquí, ¿verdad? Después haremos trataremos de hacer un poco también el sonido del gorila. Tenemos aquí entonces al sonido del gorila. Está allí, ¿verdad? Haciendo su sonido, el gorila, el gorilita, ahí haciendo su sonido. Así es, así es, así es, así es, el sonido del gorila. Así tenemos el sonido del gorila. Vamos a tratar de hacer un poquito gro, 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 el sonido del gorila. Gro, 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 gro. Así es. Muchas gracias, amigos y amigas, por su amable atención. Hasta una próxima oportunidad. Gro, gro, gro. Así es. Chao, chao.